Ringrazià vi, Presidente. Ghjustu per dì chì, dunque, u nostru gruppu Inussa voterà sta mozione, chì sta mozione hè stata u fruttu d'un travagliu di cummissione trà duie scole, a scola di Sandreschi di Corti è a scola di u cullegiu Fesch d'Aiacciu, chì ogni zitellu è ogni scola era assai, assai attaccatu à a so mozione, è chì emu avutu un travagliu scemu cù Jean-Simon Ambrogi per fà a fusione di e duie mozione è per ghjunghje à a mozione chì hè presentata oghje. Dunque, felicità à tutti i zitelli chì si sò impegnati, tutte e maestre è i maestri chì anu seguitatu è à quist'annu chì vene, per d'altri travagli. À ringrazià vi. Grazie à tè, Paula. Altre dumande di parolla? Allora, vogliu ramintà chì a ghjurnata di l'Assemblea di i zitelli hè stata u 13 di ghjugnu, era per Sant'Antone.